How to use my, myroon, and meron, or the English verb to have in Tagalog, part 2. Before we proceed, please make sure that you've already seen the first part of this lesson that explains how and when to use the related Tagalog pronouns. In case you missed it, I'm placing the link to part 1 on the top right corner of your screen. Watch it first and then come back here afterwards. But if you're done with it, let's now have a look at how to use mayroon and its variant meron, which are also the equivalent of the verb to have. Just like my, mayroon and meron are also used to describe possession or ownership. Our sentence structure for the first person point of view is mayroon plus pronoun with the linker ng plus noun. So as you can see we added ng to all our pronouns. Ako becomes akong, kami is kaming, and tayo becomes tayong. Mayroon akong, mayroon kaming, mayroon tayong plus the noun. Mayroon akong plus noun means I have a noun, while mayroon kaming plus noun is we have a noun, meaning just us, not you. And mayroon tayong plus noun is also we have a noun, but this time it means you and I have it or own it. Let's now use these patterns in a sentence. Mayroon akong manika. Mayroon akong manika. Meaning, I have a doll. I have a doll. Mayroon kaming laro. Mayroon kaming laro. We have a game. We have a game. Mayroon tayong problemang dapat ayusin. Mayroon tayong problemang dapat ayusin. We have a problem to solve. We have a problem to solve. Here are our sentence patterns for the second person point of view. Mayroon kang plus noun. Mayroon kang noun. Meaning, you have a noun. And, mayroon kayong plus noun. Mayroon kayong noun. Which means, you guys have a noun. Example, mayroon kang kulugo. Mayroon kang kulugo. You have a wart. You have a wart. Mayroon kayong pulong. Mayroon kayong pulong. Pulong is a formal word and is rarely used in conversations, so I suggest you use meeting instead. Mayroon kayong meeting. You have a meeting. Here are the sentence patterns for the third person point of view. Mayroon shang plus noun. Mayroon shang noun. Meaning, he or she has a noun. Mayroon silang plus noun. Mayroon silang noun. They have a noun. Mayroon shang tuta. Mayroon siyang tuta. She has a puppy. She has a puppy. Mayroon silang party tuwing Biyernes ng gabi. Mayroon silang party tuwing Biyernes ng gabi. They have a party every Friday night. They have a party every Friday night. For a specific person, the pattern to use is Mayroon plus the linker ng plus noun plus the singular marker si plus the name of the person. Mayroong noun si Clark, meaning Clark has a noun. For two or more people as subjects, please use the pattern Mayroon plus the linker ng plus noun plus the plural marker sina. And the people's names. Mayroong noun sina Tom at Jerry. Tom and Jerry have a noun. Mayroong paalala si Katie para sa ating lahat. Mayroong paalala si Katie para sa ating lahat. Katie has a reminder for all of us. Katie has a reminder for all of us. Mayroong baonan si na Lorna at Kate na pwede nilang ipahiram sa'yo. Mayroong baonan si na Lorna at Kate na pwede nilang ipahiram sa'yo. Lorna and Kate have a food container that they can lend you. Lorna and Kate have a food container that they can lend you. Let's now move on to meron which is more commonly used than its long form mayroon. I suggest that you pay more attention here because you will sound more natural if you use meron in conversations. All sentence patterns are the same, you just have to replace meron with meron. Meron akong, noun, meaning I have a noun. Next, meron kaming, noun, we have a noun. Meron tayong, noun, we have a noun. Meron akong mga kamag-anak sa New Zealand. Meron akong mga kamag-anak sa New Zealand. Meaning, I have relatives in New Zealand. I have relatives in New Zealand. Meron kaming mga maiingay na kapitbahay. Meron kaming mga maiingay na kapitbahay. We have noisy neighbors. We have noisy neighbors. Meron tayong bagong laptop. Meron tayong bagong laptop. We have a new laptop. We have a new laptop. Here are the patterns for the second person point of view using meron. Meron kang plus noun. Meron kang noun. You have a noun. And meron kayong plus noun. Meron kayong noun. You have a noun. Meron kang tagyawat. Meron kang tagyawat. You have a pimple you have a pimple. Meron kayong sampung estudyante mamaya. Meron kayong sampung estudyante mamaya. You have ten students later. You have ten students later. For the third person point of view, you may use these patterns. Meron siyang plus noun. Meron siyang noun. Meaning he or she has a noun. And meron silang plus noun. Meron silang noun. They have a noun. Meron siyang mga hinog na mangga sa basket. Meron siyang mga hinog na mangga sa basket. She has ripe mangoes in the basket. She has ripe mangoes in the basket. Meron silang pulang gate na bakal. Meron silang pulang gate na bakal. They have a red steel gate. They have a red steel gate. For specific singular subject, the sentence pattern is uh, since meron already ends with an N, we will just add the letter G to connect it to the noun. So it's merong plus noun plus the singular marker C si plus the person's name. For example, Ben. Merong noun si Ben. Ben has a noun. For specific plural subject, merong plus noun plus plural marker sina. na. plus people's names like in our example, Batman and Robin. Merong noun sina Batman at Robin. Batman and Robin have a noun. Merong bahay bakasyonan si Izake sa Cebu. Merong bahay bakasyonan si Izake sa Cebu. Izake has a vacation house in Cebu. Izake has a vacation house in Cebu. Merong ihawan si na Alex at Jerry. Hiramin natin. Merong ihawan si na Alex at Jerry. Hiramin natin. Alex and Jerry have a barbecue grill. Let's borrow it. Alex and Jerry have a barbecue grill. Let's borrow it. Forming interrogative sentences using meron to inquire what you or others have, simply insert the Tagalog question particle ba between meron and the pronoun with the linker ng plus the noun. Please note, however, that there are three patterns that do not follow this word order. For better illustration, Let's just use the noun payong or umbrella for all the sentences. Meron ba akong payong? Meron ba akong payong? Meaning, do I have an umbrella? Meron ba kaming payong? Meron ba payong? Do we have an umbrella? Meron ba tayong payong? Meron ba tayong payong? Do we have an umbrella? Exception 1. Meron ka bang payong? Meron ka bang payong? Do you have an umbrella? Meron ba kayong payong? Meron ba kayong payong? Do you guys have an umbrella? Meron ba siyang payong? Meron ba siyang payong? Does he have an umbrella or does she have an umbrella? Exception 2 Meron bang payong si Henry? Meron bang payong si Henry? Does Henry have an umbrella? Meron ba silang payong? Meron ba silang payong? Do they have an umbrella? Exception 3. Meron bang Payong sina Jack at Jill. Meron bang payong sina Jack at Jill? Do Jack and Jill have an umbrella? Thanks a lot for watching. If you find this Tagalog grammar lesson useful, please share it with your friends who might need it. And I'd be happy if you hit the like button and subscribe to Talk to Me in Tagalog if you haven't already. Salamat po.